A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv gorngv taux jiex daaih mba'hnoi wuov nzunc mbuo gorngv cong-mengh nyei m'sieqv dorn oc, fai cong-mengh nyei auv, fai guai nyei auv wuov nyungc wuov. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux mbuo Mienh nyei waac caux Janx-Kaeqv nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 上帝, 上帝 se mbuo gorngv Zaangc Diex. Zaangc Diex Tin-Hungh wuov nyungc mbuo gorngv heuc Zaangc Diex, Janx-Kaeqv heuc 上帝 oc. Naaiv se benx Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie daaih baamh gen kungx hnamv kungx morc, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh doic, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv guei yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baatc maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baatc maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux cong-mengh nyei m'sieqv dorn fai cong-mengh nyei auv. Maaih cong-mengh nyei mienh se benx ndo waac haih hnamv, mv zeiz la'guaih hnamv fai zoux haaix nyungc gorngv waac mv hnamv nyei mienh se mv zeiz cong-mengh nyei mienh. Oix gorngv haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc mbuo jaa-ndaangc hnamv, jaa-ndaangc corngh ndaangc, mv zeiz daanc duinx nzuih zuqc baengx cuotv. Daanc duinx nzuih cuotv nor, mbuo hnamv taux haaix nyungc mbuo gorngv haaix nyungc nzengc. Nyungc baav mbuo zungv haaix jangx waac cuotv mingh ndaangc zungv mv gaengh duqv hnamv. Aav dangh mbuo siou waac naaic duqv siou mv nzuonx. Mbuo gorngv taux cong-mengh, Ging-Sou gorngv cong-mengh se gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Meih oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv ninh. Yiem ninh nyei mbiaauc jieqv buoz maaih siouc nyuonh ndaauv. Yiem ninh zaaix jieqv buoz maaih zinh zoih caux njang-laangc. Ninh nyei jauv bun mienh maaih orn-lorqc. Ninh nyei yietc zungv jauv-louc bun mienh duqv baengh orn. Cong-mengh beiv diuh ziangh maengc nyei ndiangx. Haaix dauh nanv jienv ninh, wuov dauh ziouc duqv mienh heuc orn-lorqc. Ziouv longc cong-mengh liepc ndau, longc ninh nyei wuonh zaang liepc lungh. Ninh nyei wuonh zaang bun ndau-ndiev nyei wuom mbeux cuotv, bun lungh maaih mbiungc-suiv ndiepv njiec. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih njaaux mbuo, yie nyei dorn aah, meih oix zuqc goux jienv cong-mengh caux haih samx duqv cuotv nyei jauv. Maiv dungx bun naaiv deix i nyungc sic leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. I nyungc zunv bun meih ziangh duqv maengc ndaauv yaac beiv dangh jaang nyei nzueic haic nyei ga'naaiv. Meih ziouc baengh orn nyei gan meih nyei jauv yangh, meih nyei zaux yaac maiv ndiqv zuqc ndorpc. Meih bueix njiec nyei ziangh hoc maiv dungx gamh nziex. Meih bueix njiec meih ziouc m'njormh duqv kuv, weic zuqc Ziouv bun mbuo maaih naaiv nyungc njien-youh orn-lorqc. Cong-mengh se benx nyungc ga'naaiv jaaix haic nyei. Ging-Sou gorngv taux cong-mengh se gauh jaaix jiex yietc zungv ga'naaiv, maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv. Mbuo dorh jiem daaih beiv, Ging-Sou yaac gorngv cong-mengh gauh jaaix jiem. Mbuo dorh nyaanh daaih beiv, se gorngv ninh gauh jaaix jiem nyei, aengx nyaanh mbuo hnangv nor beiv duqv, nyaanh zungv mv ndongc jiem jaaix, zeiz nyei saah? Cong-mengh se gauh jaaix, mbuo oix duqv nyei haaix nyungc? Duqv biauv, duqv cie, duqv nyaanh, duqv gong, duqv sou nzaangc hlang. Meih oix duqv haaix nyungc ga'naaiv meih se hnamv mangc gaax. Ging-Sou gorngv deix yietc zungv ga'naaiv naaic beiv maiv duqv cong-mengh. Cong-mengh gauh jaaix jiex dongh meih oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv maaih haaix nyungc beiv duqv cong-mengh aqv. Cong-mengh maiv zeiz daan doqc sou hlang, maiv zeiz ziangh duqv nzueic, fai mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc ga'naaiv wuonv haic ziouc maaih cong-mengh. Dauh baav mienh maaih zinh maaih nyaanh mv baac mv maaih cong-mengh. Dauh baav mienh maaih gong longx nyei mv baac mv maaih cong-mengh. Mv maaih yietc nyungc beiv duqv cong-mengh. Cong-mengh se benx yietc nyungc ndo wuov haaix dauh maaih se funx benx da'yietv maengc aqv. Longx haic nyei, gauh jaaix jiem, gauh jaaix buv, gauh jaaix mbuo biauv kapv wuov deix siou-setv, gauh jaaix jiex dongh wuov meih hietv jienv nyaanh lamz wuov ndunh nyaanh. Ging-Sou gorngv, cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh ziouc haih jaa mengh baeqc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh gunv zoux gunv guai. Cong-mengh gunv zoux gunv camv. Cong-mengh se benx yietc nyungc ndo wuov, mbuo mv zeiz haaix ndau yaac haih lorz duqv. Mbuo zuqc maaih Tin-Hungh mbuo cingx daaih maaih cong-mengh. Maaih cong-mengh nyei mienh mbuo njaaux duqv, mbuo baav duqv. Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv, Ging-Sou gorngv, njaaux cong-mengh mienh ninh ziouc jaa maaih cong-mengh. Njaaux zoux horpc nyei mienh ninh ziouc duqv hoqc hiuv camv jienv faaux. Mv baac se gorngv mbuo mingh njaaux zuqc wuov mienh hngongx mienh nor, ninh ziouc haih da'nqaang huotv meih, ninh ziouc nzorng meih. Mbuo kuinx ninh mv baac ninh qiex jiez mbuo, ninh nzorng mbuo. Naaiv se mv maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo oix njaaux haaix dauh, mbuo oix baav haaix dauh, mbuo yaac oix zuqc ginv, oix zuqc mangc, oix zuqc samx mangc gaax, za'gengh zien hnangv naaic fai? Se gorngv ninh se maaih cong-mengh nyei mienh, ninh a'hneiv muangx meih njaaux nyei waac. Se gorngv mbuo benx cong-mengh nyei m'sieqv dorn, maaih ziex nyungc mbuo ziouc haih hnamv duqv cuotv, maaih ziex nyungc mbuo ziouc haih zoux duqv horpc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo benx maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn, weic bun mbuo haih ceix mbuo nyei jaa jiex daaih. Se gorngv haaix dauh mienh, haaix dauh m'jangc dorn duqv zuqc auv maiv maaih cong-mengh, za'gengh oix zuqc nzauh, yaac za'gengh korv-lienh mv liuz. Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv, Ging-Sou gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Guai nyei cong-mengh nyei m'sieqv dorn se haih ceix ninh ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei waac, longc ninh ganh nyei nzuih, longc ninh ganh nyei eix leiz, longc ninh nyei ga'qiex caeqv ninh nyei jaa njiec daaih. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo gorngv liuz waac bun mienh taaih mbuo nyei biauv mienh, mbuo gorngv nyei waac bun mienh mv haih mangc piex mbuo, mbuo gorngv nyei waac naaic benx haaix nyungc waac? Benx ndo waac ceng mbuo ganh zatv mbuo nyei hmuangv doic, ceng yie liuz gorngv doqc yie nyei nqox fai? Dongh naaiv nyungc se benx caeqv mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Hnangv ninh mbuo gorngv, wetv mbuo ganh nyei jaang-jienx daaih bun waac Noyaa nyorqv, bun Noyaa nyorqv, bun Noyaa nyei waac biaaih. Se gorngv mbuo taaih Ziouv, mbuo ziouc haih zatv ganh liuz mbuo yaac haih taaih mienh. Dongh naaiv nyungc guai nyei auv se Tin-Hungh ceix bun mbuo, mv zeiz mbuo ganh la'guaih duqv daaih. Guai nyei mienh haih benx ziangh horngh nyei mienh. Ging-Sou gorngv, hnyouv longx nzueic nyei m'sieqv dorn duqv mienh taaih, zoux doqc nyei m'jangc dorn kungx duqv butv zoih. Nzueic nyei ziangh horngh nyei m'sieqv dorn duqv mienh taaih. Se gorngv mienh taaih mbuo, mienh yaac liemh mbuo nyei hmuangv doic taaih, liemh mbuo nyei nqox, mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei fu'jueiv. Dongh mbuo haaix zanc gorngv, domh mienh maaih mengh, fu'jueiv maaih hoc. Maaih deix mienh taaih fu'jueiv se mv zeiz laaix ninh mbuo haih zoux cuotv nyungc banh zeic. Ninh mbuo corc faix nyei mv baac ninh mbuo duqv mienh taaih weic zuqc ninh domh mienh haih zoux mienh. Ninh nyei maac haih benx yietc dauh dongh waac laangz zaangc mienh bangc duqv zuqc, dongh waac a'nziaauc doic a'hneiv caux haaix dauh yaac oix caux ninh jiu tong, haaix dauh caux ninh nziaauc liuz yaac hiuv duqv gorngv dauh m'sieqv dorn se benx yietc dauh longx haic nyei m'sieqv dorn, ziangh horngh haic nyei m'sieqv dorn. Ziangh horngh nyei m'sieqv dorn za'gengh benx aqc duqv lorz. Se gorngv haaix dauh lorz duqv buatc se benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei m'sieqv dorn. M'sieqv dorn se benx maaih maengc daaih weic ceix mienh, ceix mbuo nyei nqox, ceix mbuo nyei fu'jueiv, aengx ceix mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Mbuo haih hnamv duqv tong nyei mienh, haih tengx duqv mienh camv. Mbuo mv mingh maeqv, mv mingh zoux bun mbuo ganh nyei m'jangc dorn baaic hmien, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih puix ninh, tengx ninh, mv zeiz zeix mbuo daaih maeqv ninh fai geh jienv ninh jaang. Mbuo mienh nor mbuo gorngv, bieqc auv nyei hlo norngh ndoqv. Mbuo mv zeiz gorngv dorh nqox daaih nzun bieqc mbuo nyei hlo norngh ndoqv. Mbuo mienh nyei waac jiex daaih wuov nzunc nyei gorngv taux, mbuo bieqc taux mienh nyei biauv aqv zuqc mienh ndauv. Mbuo oix zuqc bun mienh ndauv. Mbuo maiv ndauv nor mbuo ziouc maiv puix mienh. Mbuo yaac zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic se gorngv mienh ndauv mbuo, mbuo zuqc laengz bun ninh ndauv. Zoux kuv sic nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc bun mienh ceng, mv zuqc mingh heuc mienh daaih ceng yie, mv zuqc mbuo ganh ceng mbuo ganh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, bun ganh dauh ceng meih maiv zeiz longc meih ganh nyei nzuih. Bun nyiec nyei mienh ceng meih maiv zeiz ganh ganh nyei nzuih ceng. Oix zuqc bun mienh ceng mbuo, maiv zeiz bun mbuo ganh ceng mbuo ganh. Yaac mv zeiz gorngv, ov, hnangv naaic nor, yie oix zuqc hnangv naaiv zoux hnangv wuov zoux weic bun mienh ceng yie. Da'faanh mienh mv ceng yie nor, yie ziouc hnyouv mv nqaai, hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei. Hnangv nor zoux yaac mv zeiz oc. Cong-mengh nyei m'sieqv dorn, Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv, yiem Ging-Sou maaih camv gorngv taux mv deix jauv, gorngv taux la'ngopv nyei m'sieqv dorn, cong-mengh nyei m'sieqv dorn, ziangh horngh nyei m'sieqv dorn caux lueic nyei mienh. Meih mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo buatc Ging-Sou, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv cong-mengh nyei gorn-ndoqv yiem haaix ndau daaih. Aav dangh mbuo maanc aengx gorngv oc. Ih zanc mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. O meih zoux yie nyei auv, mbuo dorng jaa daaih lauh, corc buatc meih gengh ziangh duqv nzueic. Laengz zingh Ziouv ceix meih daaih puix seix, seix zaangc nyei sieqv dorn, gengh meih maaih hnangv meih. Yie buatc meih ziangh daaih za'gengh la'muic, meih zoux yie auv nzueic, yietc liuz yie se hnamv meih. O meih zoux yie nyei nqox, ih zanc meih gorngv daaih corc za'gengh ziangh duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv ceix meih daaih puix yie, m'jangc dorn maaih camv, yaac maiv maaih hnangv meih. Yie gengh hnamv, hnamv meih mingh taux seix jomc, maiv gunv buangh zuqc kouv, yietc liuz oix juangc jienv yiem. Hnamv meih hnamv taux Njoux Ziouv aengx daaih, zorc yie nyei hnamv daaih, yietc meih nyei hnyouv. Yie yaac hnamv meih ndongc meih hnamv yie, zorqv yie hnyouv bun meih, oix zuqc nzengc yiem hnyouv gu'nyuoz. Orv, meih gengh maaih jaax-zinh, weic zuqc yie buatc meih zueiz yiem hnyouv gu'nyuoz cuotv daaih. Yie oix taaih meih nyei ziepc zuoqv hnyouv, dorh mbuo nyei hmuangv doic, mingh gan longx Tin-Hungh. Yie hnamv meih longc Tin-Hungh peix fuqv hnamv. Yie yaac gengh hnangv naaic hnamv meih hnamv taux jiex seix. Taux zeiz laengz zingh Tin-Hungh bun paaiv. Nqox nzueic laengz zingh Tin-Hungh bun daaih. Mbuo za'gengh dorng jaax mingh taux yietc liuz yietc seix. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux cong-mengh nyei m'sieqv dorn, Ging-Sou gorngv, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Mbuo mienh mv zeiz dauh dauh mienh, buonc-buonc mienh haih maaiz duqv la'bieiv-jaaix oc. La'bieiv-jaaix ninh mbuo dorh daaih zoux limc dangh jaang, zoux normh huin, zoux buoz-ndoqv nzaeng, zoux biau, zoux ziex nyungc ga'naaiv-jaaix daaih bun mbuo longc zorng nzueic. Mv baac Ging-Sou gorngv, ziangh horngh nyei m'sieqv dorn aengx gauh jaaix deix la'bieiv-jaaix. Njiemv njiemv nyei mingh haaix ndau mangc buatc njeiv njeiv nyei wuov, naaiv se la'bieiv-jaaix. Dongh naaiv nyungc mienh, maaih cong-mengh nyei mienh, dongh wuov kaux duqv wuonv nyei mienh, ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh. Ninh nqox mv zuqc ndortv buonv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc seix zoux longx bun mbuo nyei nqox nyei fai? Zeiz nyei lorqc, mbuo mv zeiz gorngv mv haih qiex jiez, mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv ninh mbuo mv zeiz. Maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez, maaih ziangh hoc mbuo yaac haih caux ninh mbuo nzaeng nyei. Mv baac se gorngv mbuo nzaeng liuz horpc liuz, mbuo zuqc aengx zatv mbuo ganh njiec, mv dungx butv qiex. Aengx zoux longx nyei bun ninh mbuo. Zoux longx bun ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv zoux bun mbuo nyei win-wangv nor, zoux longx nyei bun ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo haiz jangx maaih wuov douz yiem jienv ninh mbuo nyei m'nqorngv-baengh, bun ninh mbuo yiem mv orn. Mbuo longc kuv sic zoux, zoux taux bun ninh haiz yiem mv jienv, bun ninh ganh yaac zuqc aengx lorz jauv lorz za'eix zoux longx bun mbuo. Mbuo mv zoux hoic ninh, mbuo mv la'ngopv ninh. Mbuo m'sieqv dorn jienh la'ngopv. Mbuo buatc biauv forqv mbuo yaac ngopv ninh mbuo, buatc ninh mbuo tutv lui-houx daaih la'guaih guangc, ndui jienv ndau-ndau mbuo yaac hemx, mbuo yaac gorngv, buatc matc yaac la'guaih guangc, nyanc liuz ga'naaiv yaac mv siou, nzormc yienv lo haaix, zaanv lo haaix la'guaih guangc, lui-houx la'guaih guangc. Biauv mbuo mv yiem dangh yaac mv haih puotv, mv haih tengx mbuo fioux. Ga'naaiv yaac zuqc daaih longc liuz yaac mv dorh mingh hietv ninh dorngx. Taux ziangh hoc longc la'lorz mv buatc. Aav dangh mbuo nyei ga'naaiv nzengc nyei ga'naaiv dorh mingh zoux la'hlopv nzengc. Horpc zuqc zoux nyei jauv ninh mbuo maiv zoux, ziex nzunc zoux mbuo m'sieqv dorn haih benx la'ngopv nyei mienh. Mv baac cong-mengh nyei m'sieqv dorn ninh mbuo mv la'ngopv. Ninh mbuo zoux longx, zoux daaih bun nqox kaux duqv zuqc, kaux duqv wuonv, yaac mv zoux hoic ninh mbuo nyei nqox. Ninh se benx mienh jienh mienh, benx guai nyei mienh. Ninh mv zeiz sueih jienv buoz njormh jiez sin aqv nyei, mv zeiz. Cong-mengh nyei m'sieqv dorn za'gengh guai. Liuz mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiem Ging-Sou maaih yietc dauh cong-mengh nyei auv. Ninh mbuo heuc Aa^mbi^gaa^yin. Aa^mbi^gaa^yin benx yietc dauh auv dongh waac Ging-Sou gorngv taux ninh nzueic yaac guai haic. Benx yietc dauh dongh waac maaih kuv za'eix tengx ninh nyei nqox, zaangv ninh nqox nyei mengh dauh, buang ninh nqox nyei hmien, beu jienv ninh nqox nyei waaic nyei wuov bung ndau, liuz njoux cuotv ninh nyei nqox caux ninh nqox nyei yietc zungv muoz-doic. Ging-Sou gorngv taux naaiv dauh mienh nyei mbuox heuc Naa^mbaan. Naa^mbaan se benx jangc dorn, se Kaalepv Mienh. Ninh nyei auv heuc Aa^mbi^gaa^yin, se guai haic, nzueic haic nyei m'sieqv dorn. Mv baac ninh nyei nqox hnyouv doqc yaac ciouv haic. Mienh muoz-doic aac, Ziex dauh m'sieqv dorn, mbuo mienh nor nzengc-nzengc buatc m'sieqv dorn gauh oix zuqc diev camv orqc. M'sieqv dorn guai nyei, nzueic nyei, jienh nyei, maaih banh zeic nyei, mv baac nqox ciouv, nqox mv benx, nqox doqc, nqox waaic, maaih hnangv nor nyei. Mv zeiz dauh dauh. Mbuo Iu-Mienh nyei m'jangc dorn maaih ziangh horngh nyei maaih camv. Maaih deix m'jangc dorn ziangh horngh mv baac laaix auv ba'laqc ngopv jiex ndaangc, ciouv jiex ndaangc yaac maaih. Mbuo mv zeiz guaix yietc bung. Mv baac gorngv taux mv dauh m'sieqv dorn, Aa^mbi^gaa^yin nyei maengc, ninh benx yietc dauh nzueic haic yaac guai haic nyei m'sieqv dorn, mv baac ninh nyei nqox hnyouv doqc yaac ciouv haic. Dongh wuov zinh ndaangc Ndaawitv yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, Ndaawitv nzie naaiv dauh Naa^mbaan nyei gong-mienh. Dongh wuov Naa^mbaan japv ba'gi yungh nyei ziangh hoc, Ndaawitv ziouc tengx ninh camv nyungc nyei jiex daaih. Ih zanc Ndaawitv oix zuqc biaux maengc, ninh mv maaih ga'naaiv nyanc, ninh bun ninh nyei baeng mingh lorz naaiv dauh Naa^mbaan, mbuox ninh gorngv, dongh wuov zinh ndaangc yie tengx jiex mbuo wuov jangx duqv nyei fai? Yie se dongh dauh. Tov bun meih caux meih nyei biauv zong caux meih nyei yietc zungv mienh maaih baengh orn aqv. Ih zanc yie mbuo qiemx zuqc deix ga'naaiv nyanc weic zuqc yie mbuo mv maaih haaix nyungc. Mv baac Naa^mbaan gorngv waac ciouv nyei. Naa^mbaan dau Ndaawitv nyei bou, Ndaawitv dongh haaix dauh? Jetv^si nyei dorn dongh haaix dauh? Ih jaax hnoi maaih bou camv haic biaux ninh mbuo nyei ziouv. Ninh ziouc mangc piex, ninh mangc doqc, ninh gorngv doqc Ndaawitv. Liuz, ninh yaac mv bun haaix nyungc ga'naaiv. Ndaawitv ziouc haiz ninh nyei bou hnangv naaic gorngv. Ndaawitv mbuox ninh nyei mienh, mbuo dauh dauh zuqc zorqv nzoih nzuqc ndaauv sai jienv jaaiv liuz mbuo ziouc mingh lorz. Liuz mbuo zuqc zorqv ninh nyei yietc zungv muoz-doic cien-ceqv liemh ninh ganh nyei maengc, mv dungx liouh yietc dauh. Yietv haiz liuz mv deix fienx, maaih dauh Naa^mbaan nyei bou ziouc mingh mbuox Naa^mbaan nyei auv, Aa^mbi^gaa^yin, Ndaawitv yiem deic-bung-huaang paaiv douc fienx mienh daaih weic buangh yie mbuo nyei ziouv. Ninh yaac gorngv ciouv nyei bun ninh mbuo. Mv baac wuov deix mienh za'gengh zoux longx bun yie mbuo. Yie mbuo yaac maiv zuqc haaix dauh zoux doqc bun yie mbuo. Naaiv se Naa^mbaan nyei bou mbuox ninh orqc. Naa^mbaan nyei bou mbuox ninh nyei auv, mbuox Naa^mbaan nyei auv gorngv, Zinh ndaangc yie mbuo yiem wuov haav lomc huaang nyei ziangh hoc, yie mbuo maiv caa haaix nyungc. Lungh muonz zanc yie mbuo caux ninh mbuo yiem, yie mbuo goux ba'gi yungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux hnangv jangx laatc nor beu jienv yie mbuo nyei maengc. Ih zanc tov bun hiuv gorngv naaiv deix sic hnangv haaix nor mangc, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, nziex ninh oix hoic yie mbuo nyei ziouv caux ninh nyei yietc biauv zong mienh mv bei. Ninh nyei fiem-fingx ciouv doqc haic, maiv maaih haaix dauh haih caux ninh gorngv waac. Ninh nyei bou mingh gorngv cuotv mbuox ninh nyei auv, gorngv, Meih nyei nqox se Naa^mbaan, dau Ndaawitv nyei bou, dau duqv ciouv nyei, gorngv waac yaac aav en zingh yaac mv maaih. Mv baac mbuox dauh lu benv muangx, za'gengh zien nor zinh ndaangc ninh mbuo za'gengh beu yie mbuo, tengx yie mbuo, mv bun mienh daaih zoux doqc, yaac tengx goux jienv mv bun maaih saeng-kuv daaih ngaatc ba'gi yungh. Ninh hnangv jangx weih jienv yie mbuo nyei maengc hnangv domh laatc nor. Mv baac ih zanc lu benv hnangv naaic gorngv, yie mbuo haiz hnyouv mv baengh orn. Se gorngv hnangv naaic, ninh gorngv duqv ndongc naaic ciouv, aav dangh Ndaawitv za'gengh dorh mienh daaih daix mbuo daic nzengc nor, mbuo gengh oix zuqc daic aqv. Ninh yietv hnangv naaic gorngv cuotv hnangv, mbuo mangc gaax dauh auv hnangv daaih nor zoux. Aa^mbi^gaa^yin ziouc siepv-siepv nyei liuc leiz 200 norm njuov, i ndopv-mbuoqc a'ngunc diuv, biaa dauh ziqv ziangx nyei ba'gi yungh, yietc tongv 15 morqv caauv zuoqc nyei hmeiv, caux 100 ndunh a'ngunc biouv-nqaai, caux 200 ndunh ngongh nyorx biouv-nqaai, bun lorh tor jienv. Aa^mbi^gaa^yin ziouc gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih mbuo gunv mingh ndaangc, yie nqa'haav gan meih mbuo mingh. Mv baac ninh maiv mbuox ninh nyei nqox, Naa^mbaan. Aa^mbi^gaa^yin geh jienv lorh njiec zorng wuov zanc, buatc Ndaawitv caux ninh nyei mienh yiem wuov ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx njiec, hungx jienv ninh daaih. Aa^mbi^gaa^yin ziouc buangh ninh mbuo. Ndaawitv cuotv hoqc gorngv liuz, Yie yiem deic-bung-huaang baeqc baeqc tengx goux wuov dauh mienh maaih nyei nyungc ga'naaiv hnangv. Ninh nyei ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc dingx laaih. Yie zoux longx bun ninh mv baac ninh winh orqv bun yie. Se gorngv mienh nyei yietc dauh, ninh gorngv, se gorngv taux njang ndorm yie corc liouh njiec wuov dauh mienh nyei yietc dauh m'jangc dorn nor, tov Tin-Hungh hniev-hniev nyei dingc yie Ndaawitv nyei zuiz. Bun cing gorngv Ndaawitv za'gengh qiex jiez, weic zuqc ninh zoux longx bun Naa^mbaan, Naa^mbaan nyei mienh, Naa^mbaan nyei bou. Mv baac ih zanc Naa^mbaan hnangv naaic gorngv waac bun ninh za'gengh mv maaih aqc en zingh. Ninh gorngv ninh njang ndorm ninh za'gengh oix mingh zorqv maengc aqv, mv liouh yietc dauh m'jangc dorn nyei maengc. Aa^mbi^gaa^yin yietv buatc Ndaawitv hnangv, ninh ziouc siepv-siepv nyei njiec lorh daaih puoqv yietc taux ndau baaix Ndaawitv. Aa^mbi^gaa^yin mbaapv njiec Ndaawitv nyei zaux ga'hlen gorngv, Yie nyei Ziouv aac, tov dorngc nyei zuiz ndortv zuiz yie ganh hnangv. Tov bun meih nyei m'sieqv bou gorngv bun meih muangx. Tov muangx meih nyei m'sieqv bou gorngv nyei waac. Tov yie nyei Ziouv maiv dungx dingc wuov dauh ciouv haic nyei mienh, Naa^mbaan, nyei zuiz. Ninh se hnangv ninh nyei mbuox. Ninh nyei mbuox heuc Naa^mbaan, eix leiz se hngongx. Ninh benx zoux sic hngongx nyei mienh. Mv baac yie, meih nyei m'sieqv bou, maiv duqv buatc meih, yie nyei Ziouv, paaiv daaih nyei mienh. Aa^mbi^gaa^yin zoux sic siepv gormx fiungc aqv orqc. Ninh nyei bou daaih taux mbuox ninh gorngv, Ndaawitv daaih lorz Naa^mbaan, Naa^mbaan hnangv naaic dau. Liuz ih zanc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Aa^mbi^gaa^yin liemh zeih mbenc nyanc hopv, mbenc njuov, mbenc orv lo haaix, zoux ziangx liemh wuom lo haaix, zoux ziangx nzengc liuz, liuz ninh ziouc luic ziangx nzengc liuz aeqv, mbuox ninh nyei bou, Mbuo gaanv deix mingh ndaangc aqv. Ninh ziouc aengx gan jienv nqa'haav nqaang daaih. Ninh daaih nyei ziangh hoc ninh buatc Ndaawitv dengh dengh hungx jienv ninh wuov bung ndau daaih njiec jiex nyei ziangh hoc, ninh ziouc liemh zeih yietv buatc Ndaawitv, ninh ziouc njiec lorh daaih puoqv njiec taux ndau mingh baaix Ndaawitv. Liuz ninh yaac gorngv mbuox Ndaawitv, Dongh wuov yietc zungv nyei zuiz nyei nqox zoux daaih, tov deix zuiz njiec taux yie, ndortv taux yie duqv. Mv dungx bun mingh taux nyei m'jangc dorn. Ninh zorqv yietc nyungc yietc nyungc nyei ga'naaiv cuotv daaih, liuz bun Ndaawitv mbuo nyanc. Ndaawitv gorngv, Mv dauh m'sieqv dorn za'gengh guai, weic zuqc ninh gorngv Ziouv dangv jienv, maiv bun meih mbuo nyei buoz jaauv win, mv bun nziaamv liouc cuotv. Hnangv naaic, tov meih ganh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Zoux bun Ndaawitv nyei ga'qiex fiu. Ndaawitv ziouc ceng Ziouv. Ndaawitv yaac gorngv, Dongh ih hnoi Ziouv paaiv naaiv dauh auv daaih dangv jienv bun yie zoux zuiz. Mv zeiz hnangv naaic nor, yie zorqv mienh daix guangc nzengc nor, yie yaac zoux dorngc Tin-Hungh, yaac zoux dorngc mienh camv haic. Aa^mbi^gaa^yin benx yietc dauh m'sieqv dorn, guai yaac guai, nzueic yaac nzueic, mv baac ninh duqv nyei nqox se ciouv yaac doqc, zanc-zanc hopv diuv nquin, gorngv waac mv hiuv hlang aiv, mv hiuv haaix lorqc nyei mienh, zoux sic maiv zieqv leiz. Mv baac mv dauh auv ziouc tiux daaih taux njoux cuotv ninh nqox nyei maengc, njoux cuotv wuov ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv nyei maengc. Mv zeiz hnangv naaic nor, Ndaawitv gengh mv liouh yietc dauh nyei maengc. Ninh mbuo za'gengh naaic norm hnoi oix zuqc buangh heiv sic. Mv baac laaix Aa^mbi^gaa^yin haiz liuz, ninh gaanv jienv tiux jienv daaih, daaih taux dangv jienv liuz caux Ndaawitv gorngv tov zuiz Ndaawitv, liuz aengx zorqv ga'naaiv bun Ndaawitv liuz mbuox Ndaawitv, naaiv se Ziouv korv-lienh liuz Ziouv dangv jienv mv bun Ndaawitv zoux mv benx nyei sic, mv bun Ndaawitv zorqv mienh nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei hnamv. Ndaawitv cingx daaih gorngv, Ih hnoi se Ziouv paaiv naaiv dauh m'sieqv dorn daaih liuz, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc meih maaih cong-mengh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Ndaawitv ziouc daaux nqaang nzuonx mi'aqv. Dongh naaiv deix jauv, dongh naaiv deix sic, se gorngv maiv maaih naaiv dauh auv tengx buang tengx zaangv, mv dauh m'jangc dorn naaiv gengh mv maaih haaix nyungc zengc aqv. Mv baac laaix ninh nyei auv za'gengh guai, maaih cong-mengh, haih zoux cuotv dongh wuov kuv sic. Ninh mbenc nyei nyungc-nyungc zorqv domh sic zoux benx faix-fiuv nyei sic. Naaiv se benx maaih cong-mengh nyei auv. Nqox benx mv benx yaac baac, da'faanh meih haih zoux mienh, meih maaih cong-mengh, maaih ziex nyungc sic meih ganh mbenc sung duqv nyei. Naaiv se Ziouv bun daaih nyei cong-mengh. Aa^mbi^gaa^yin benx yietc dauh auv za'gengh guai maaih cong-mengh. Ninh zoux nyei sic mienh haaix dauh yaac jangx taux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih benx guai yaac maaih cong-mengh, hnangv haaix nor haih puix, hnangv haaix nor haih caux mienh yiem duqv, liuz haih ceix duqv mbuo nyei hmuangv doic henv jiez daaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.